Oi pessoal, bem-vindos a mais um programa. Hoje não tem como um convidada, um jovem que é vendedeira ambulante, ele que é Décio Tavares, sempre te luta para um pão de cada dia para ele e para sua família. Bem no bem acompanha e sabe um pouco sobre esse jovem batalhador. Décia Tavares, mais conhecido para Décia, é um jovem batalhadora, ele é vendedeira ambulante e empreendedora que que tem medo busca vida e que desde menino está nessa área também de junto com o mãe na luta para busca um pão de cada dia de forma digna para ele e para sua família. Esse jovem também de um pouco de tudo, desde frutas, verduras, roupas, sapatos, acessórios, enfim, tudo que pessoas te necessita, mas de momento é focado na venda de verduras e frutas. Eta faz venda diariamente na cidade de Pedra Badejo, mas também, de vez em quando, eta desloca para outras localidades. Décia tem ideia na abre um espaço próprio, um casa de fruta e verdura ali na Santa Cruz com o objetivo de expandir cada vez mais esse negócio. Segundo ele, ele tem seus clientes tanto nacional como também pessoas que tá vivem fora do país, que onde cliente está, ele faz com que o produto chegue nele. Ele flama ele é feliz nessa área ali. Onde que tá flama é uma área que tá passa para coisas. Tem pessoas que tá motivou, tem aquele que tá crê desprezou. Buta passa por dias bons e dias ruins, tem dias de benda e tem dias que nem tanto, mas mesmo assim, eta sigue sempre com foco nesse negócio. Décia, bom mais que ninguém para fazer uma descrição de uma pessoa. Falar um bocadinho sobre bom. Meu nome é Décia, estou morando na Porto Acima. É um jovem alegre, simpática, amigo de tudo quem quem é amigo, um jovem empreendedora, com o seu sonho para frente. Muito bom. Quanto tempo já tem nessa área ali? Já estou com 30 anos, comecei com 7 anos na segunda classe. Eu tinha 23 anos naquela área. 10 meninos não estão naquela área ali? E 10 meninos, botin, botin algum familiar que também deva, que te ajudava ele vende? Minha mãe. Ah, então 10 meninos que estão nessa área te ajuda a mãe. Sempre te busca vida, né? Sim, futuro vende. E bem feliz com, esse, com essa profissão que buscou hoje ali, tá bom? A minha feliz então, a mãe que tem esse filho, se cresce filho só na escola, depois esse filho na venda, depois esse filho ser uma empreendedora, para morar no mundo de hoje, ele não tem que ser uma empreendedora. Um estuda, que impede, impede nada menino, mas que impede de estuda. Nunca reprova num ano, nunca futura mais que lá para morar em condições cada. E Deus graças ao ramo que escolhe que sustentam, que sustentam a filha, que sustentam a família, que tem a levanta para o estudo. Coisa que você vende propriamente? Simão Flá, a meu empreendedora, tudo que ele quer dinheiro, está dando bem, de menos droga com aquele outro coisa. Nesse momento, um na área de hortifruti, um sabendo de verdura e fruta. Desce, eu botei um teu cliente. Graças a Deus, tem um cliente bastante que se um põe uma loja, a loja estava para diante. E falando na loja, eu tenho ideia em algum dia abrir o próprio espaço para o negócio? Normalmente tem uma ideia de negócio de abrir uma casa de fruta e verdura, ali na Santa Cruz. E mais para lá para expandir cada vez mais. Você vende só ali na Santa Cruz ou você sai para outras localidades? Normalmente ainda faz venda ambulante e, e, graças à internet tem o cliente distante que está pedindo e entrega. Onde o cliente está, já está lá. Basta só pedir. Essa eu tenho uma estratégia. Obrigada. Tem que ter visão. Exatamente. Ok. E como já vou falar numa também, porque também de ali, porque fica sempre fixo, ali se sempre mas normalmente ele que o local que está bem de todo dia. Normalmente tem espaço fixo, nesse momento ali na loja Fronteira, e mas também onde o cliente quer pedir, já está, já está acostumado para mandar entre, entre zona, já manda para ilha, já manda até internacional. Tem a meninas que está pedindo simbrão, está pedindo pinto verde, está pedindo calcinha, está pedindo marmelo, está pedindo doce, entre os outros produtos. Onde que você fazer compra de os produtos? Normalmente, N ta kunpra-l na Praia, na merkadu di Praia, alvês ta ben diretamenti di Barsi. N ten un fornesedor di Fogu ki ta pruduzi-m prudutus di Fogu. Dja bu kustuma, dja ten dia ki dja bu sai po bendi ki ki benda sta moku, ka bendi nada? Klaru, na nogósiu ten altus i baxu. Ten dias mau i ten dias bon. I modi ki bu ta xinti óra ki bu sai, pur izénplu, ku ka bendi nada? Óras ki N sai ki N ka bendi nada, N ta xinti tristi, mas ku motivason pamodi tudu dia é ka dia sértu. Ora, dja bu fla-nu ma bo ta bendi pa tudu ladu, undi ki da? Óras ki bu sai, ma ku ta faze kel konparason, ó ku ta bendi li na na bu zóna i otus zónas, na kal ku ta bendi más? Normalmenti, óra ki ki N tene pa N intrega na un zóna, é un venda más razoável pamodi dja é pididu di kantu klientis más ki na nha zóna. Mas N ka ten di kexa, tudu é normal, é ta ikilibra. Bu ten algun estratéjia ki bu ta uza pa bu konsigi bende más txeu? Tipu, bu ten bóka sábi, bu ten lábia, bu ta konkista pesoas. É klaru. Algun estratéjia si? Pamodi i pesoal ki ta bende ten bóka sábi, kel go nu sabe. Ki ta manda é spiritu. Basta yo ten un bon spiritu, tudu bu ta konkista bu klienti. Sima ta fladu kel alma levi. Levi, sin. Kuzê ki ta motiva-u? Aliás, bu ten ideia na kontinua nes ária li? Mesmu, mesmu sendu, mesmu N studa, N ser un dotoradu, un lisensiadu, nunka N ka ta larga nha ária di venda. Pur isu ki N skodje faze kursu di di Siênsias Empresariais, purki na nha ramu li un dia N ta ser un grandi enprezáriu. I kuzê ki ta motiva-u a a kontinua nes ária li? É kel paixon, debe ser kel paixon ku kel gran gran na bolsu tudu dia. Pamodi mudjer di bolsu e pode sta ku kosta kansadu, ku kabesa kansadu, mas bolsu ta fera bolisu tudu dia, sertu. Sima ta fladu, nada komu ta dipende, di bo nada mesmu. komu dipende di bo Di bo mesmu. mesmu, sin. Izatamenti. Modi ki é vida di un bendedera anbulanti? É kansadu? Modi ki é bu dia-a-dia? Kal ki é perkursu ki bu ta faze tudu dia? Nha perkursu é sima Hélio de Almeida fla, ora doxi, ora margós, ora sábi, ora ka sábi. Ka ten dias ki benda ta sta sábi, bu ta sta sábi. Ten dias ki benda ta sta mau, bu ka ta sta ka sábi, po tudu dia é ka si. Mas ten dia ki nu ta sta kansativu pamodi fiskal nos traz un bes bai ka ta dexa-nu buska nos pon di kada dia. É un vida tanbê un koxi. Ten txeu algen ki ta da-u motivason, má ten txeu algen ki ta dismoraliza-u. E ta atxa ma bo ki sta ta bende anbulanti, ma bu ma bu é koitadu, ma bo ki ten ki dixonxa-s. Ten kel klienti ki ta da-u motivason, má ten kel klienti ki ta disprezia-u. Mas é vida, nu ka ten nada faze. I kuzê ki bu família ta pensa, pur izénplu, sobri es ária li ki bu ta sta nel? Es ta da-u kel forsa? N ten 100 pur sentu di apoiu di nha família. Es sabe ma é un ária ki N gosta, é un ária ki es ta krê odja-m pa N kria, pa N abranji más pa la. Désia, ami en partikular N sabe ma bu ta skrebe poizias. Nton é sénpri bu ta publika na na Facebook poizias ku kontiúdu. Nton kel-li é más un ária ki bu ten paixon pa el? Sin. I désdi kuandu ku ku Kumesa disperta kel interesi pa skrebe. Desdi ki N prende lé, surji un paixon pa leitura. Di la N ditermina N ba ta skrebe di meu. Normalmenti pode fla N skrebe-l desdi ki N studa primera klasi. Ki si N guardaba tudu kes kadernu, oji N tinha kantu livru. I ten algun pueta kabuverdianu ki bu ta inspira nel ô ki bu ta adimira txeu? Penson. Kenha? Kaká Barbosa, Deus ta da-l se internu diskansu. É un pueta ki ta inspira-m txeu. I kel ária li, i kel ária li, poezia, bu ten algun ideia na algun dia lansa mésmu un livru? N ten objetivu na lansa un livru un dia, fé na Deus, pamodi txeu nhas fãs, nha admiradoris Sa ta spera pa kel livru li, pa kel lansamentu di nha livru. I bu pode prizentia-nu ku un puema di bo? Sin. Komu nu sta na na ária di venda, kiston ben di pergunta di venda, N faze un N pripara un poezia na ária di venda. Kel títulu di poezia é Mudjer di Bois. Mudjer di bois na parmanhan dja sta labantadu, sen medu frieza, ku odju ragaladu, ku sulada na sintura, ku si surizu na rostu, na kanpu e ta batalha pa si speransa pa si freges. Mudjer xeiu speransa me ta volta kaza ku bolsu xeiu. Mudjer xeiu kansera ma dizisti e ka si inimigu. Volta kasa na kanbar di sol, ku surizu na rostu di un dia xeiu kansera ku dor di sta txeu xintadu i karega bolsu xeiu. Kel sigundu poezia li ta fala di Santa Krus, nha rubera. Ami é fidju Santa Krus, txon di agrikultura, rodiadu agu mar, rubera banana banana, kutelu kana kana, kaza di kultura, rubera di finason. Na Santa Krus, marsu é mês di tra rítimu, funaná katxás, tabanka bia di Manuzinhu, batuku nha Násia Gomi. Julhu é mês di nhu Santiagu Maior, stribilin di sabura dentu areia preta. Ó ki as água sta filadu, rubera di pikus é fartu, boka pa portu é alegri. Mosinhu Santa Krus ten fidju xeiu talentu, ki bua pa mundu fora sima bentu. Leitxon di Anton Baretu, Koba Sema Lopi, Morabeza di Elida Almeida, Poezia di Décia Marley. Décia, nu sabe ma pesoas ki ta bende na rua si as ves senpri ta kaba pa pasa algun probleminha ku fiskal, pur izenplu, ki ta sta riba rua ta ta fase ses trabadju tanbe. Dja bu kustuma pasa algun situason meiu konstranjidor ku ku fiskal na rua? Normalmenti ate inda nau, pamodi ai es es trabadju ami nha trabadju, ora ki un odja N ta rispeta-s, ami tanbe N ta pidi-s, ma ora ki es odja-m pa N ma N ta rispeta-s pa es ka afronta-m, pamodi un pon di kada dia nos tudu nu ten ki leba kaza. Inportanti é rispeitu. Esis trabadju nu ten ki rispeitu, ka kredu ka kredu. Torna ripiti, inportanti é rispeitu. Inportanti é rispeitu. Esis trabadju nu ten ki rispeta-s, ka kredu pa bende na rua, normalmenti kes produtu li ka ta kre pa bendedu na rua, nu ta buska un jazigu nu ta bende, mas si nu é fiskal nu ta rispeta, nu ta guarda. Bu ten klienti di tudu idadi? Sin. Kriansa sta kunpra-m pamodi N ta bende produtus ki kriansa ta kre, adultu ta kunpra-m, joven ta kunpra-m, idozu ta kunpra-m. Grasas a Deus klienti N ten di tudu tipu. Ten algun mensajen ku ta kria dexaba pa tudu jovens, spesialmenti pa kes as ves ki ta sta dizinpregadu na kaza, ki pode pegaba, pur izenplu, na kel ramu ki bu pega li, ser un enprendedor? Sin. Mensaji ki N ta dexa pa tudu joven, prinsipalmenti pa kel ki sta xintadu, pa el labanta, pamodi vida di enprendedor é un vida sabi, é un vida ki bo ki é patron di bo mesmu, bu ka ten konta pa da ningen i si benda sta kel grandi dinheru ka ta faltau na bolsu. La me bu ta studa, bu ta poi bu fidju na skola, bo me bu ta studa, bu la bu ta satisfaze bu dia bu dia, ka ten ki spera so pa trabadju. Di guvernu ou di stadu, bu ten ki kria bo. Abo bu ten ki ser donu di bo mesmu, donu di bu propriu empresa. Décia, nton muito obrigada pa ter aceite nos convite pa falanu ku nos li sison sobri bu vida, sobri bu dia a dia. Ki bu continua es mudjer batalhadora e ki Deus abençoa bu negócio sempre ku bons venda. Amén, obrigada. Bom dia tudu nhas cliente, um bom dia especial pa nhos tudu ki sa ta odjan, desde já nta fla nhos pa nhos pasa na mi pa nhos leba kel bom produto na um preço especial e na qualidade, nu sta li pa kel ki nhos meste, nhos pode faze nhos pedido undi nhos sta produto ta txiga na nhos. Assim foi nos conversa ku jovem Décia Tavares, um mudjer txeu batalhadora ki ta sta sempre na busca si vida na dia a dia. Fika ligadu ka bu perde nos prósimu prugrama.